Pa aña nos ta conoci, nos ta traha productonan unico pa completamente recicla, kiermen nos clientenan, cu personanan cu tin un limitacion, ta participa completamente den parti di produccion di producto, organisa e evento, ta draai completamente hunto banda di mi, tur clientenan, kiermen nan mes ta haciendo connection telefonicamente, busca sponsor, donacion, follow-up, tur trabou e persona cu limitacion ta haci pa asina stimula nan tambe pa ora nan ta na cas, nan ta depende di ningun hende, nan ta depende completamente di nan mes y asina bo ta promove y stimula nan pa ta activo y no depende di ningun hende. Nos tin nos aguinaldo cu semper ta bin prome cu nos kier organisa, e aguinaldo ta cla pa bin toca. E evento ta bayendo den un bon direccion. Awor aki nan casi practicamente nos a bende tur producto, bendiendo cushina ta casi plat y e bolonan tambe ta cabando. Nos tin mata, kiermen esey ta algo cu nos tin tur aña. Tambe despues di esey, bo ta sali for di nos bar y bo ta drenta den nos parti di benta di mata, bo ta drenta paden. Paden nos tin e benta di bolo, benta di cushina y benta di tur e productonan cu nos ta bende y tambe awe bo por wak kico nos ta yama medio auxiliar, paso e meta e aña aki ta pa yega na fondo pa por yuda e cliente na yega na e medio auxiliar na unda cu su continuacion di bida diario, no solamente na Funari, na cas, ora cu mester sali, bo ta alivia cu e ta su so, cuando bisa cu e ta su so pa no mester depende di familiar. Esey ta loke nos ta purba pa stimula e cliente cu tin un limitacion pa por haci lo max cu e por pa su mes.